Sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Radio escuchanan tur saludo feliz siman. Bon dia, bon tardi, bon apetit pa esunnan ku a kome kaba, bon probecho pa esunnan ku tin ku bai kome. Nos ta ei den nos programa di deporte di tur dia di siman, di djaluna pa djabièrnè. Awe trobe kargá ku informashonnan deportivo ku nos tin pa bo. Manera semper nos tin huntu ku nos e portugues awe, e portugues ta ei Feliciano Piloto, e ta kontentu pasobra su primu a hinka dos gol. Pa Portugal gana di Inglatera. Mi ta hopi contente ta. Si. El a gana Inglatera aya na Lisboa. Si. Tambe nos tin informacionnan di parti di NBA y tambe baseball. Nos peloteronan antiano, kurasoleño, tambe algun kos di nos selekshon di Boneiru, nos tin di wega futbòl di ka tuma lugá djabièrnè aki na Boneiru, tremendo bòkseo ku tambe ta tin, tur eseinan ku ta tin, nos ta wanta un ratu ku e yamadanan si ya nos por pasa riba e e programa. Bo ta haña oportunidat pa bo yama. Nos tin. Awel, nos bai kòrtiku ku Max. Max, kòrtiku. Sí. Max, felis atardi. Bo ta den aire? Felis, felis atardi oyentenan. Felis atardi Renny. Felis atardi Feliciano. Feliciano. Renny, bo mester a mi taki bou kawa. Ta prepara mi ta prepara mi kosnan pa mi kita pa Vivogat. Korekto, bon. Awe ta hasta selekshon selekshon Aruba ta un gana Kòrsou, selekshon Sint Maarten ta un gana Kòrsou, selekshon di Boneiru ta un gana Kòrsou. Boneiru ta un gana Kòrsou. Komo ne? E men ta kos grandi tin pa bo awe ya. Kos grandi tin na Kòrsou awe. Korekto. I nos i nos ta gana tambe. Aha, komo laga nos ta bai p'e di dos viktoria. Di dos victoria sigur sigur. Yeah. P'esei mi ke duna nan animo, tur kos bon i mi mes ta ei den stadion aki rato. Pa apoyá nan. Pa apoyá nan, sigur sigur. Ok, sigur sigur. Nos tambe na Boneiru spiritualmente nos ta sinta fuerte ku nos selekshon di Boneiru. Bon. Sí, bo mensahe dos banderanan kla kawa. Ok. Pa Lucina Granja kolgá mi ta kolgá nan awe. Bo wak e sigá tambe? Kon? E sigá. No, e sigá si mi no tin e we. No, no tin mester, o no? No mester e sigá we. No tin mester e sigá we. Ok, nos lo wak e banderanan di Boneiru, di Flamingo i di Kòrsou waya. Bon, Awel, bon do. Ok, bon. Sí, ki rato nos ta abri liñanan pa nos oyentenan ku ke yama, sigui duna mas apoyo na nos selekshon di Boneiru ku awe tardi ta hunga, e partido ta kuator djatardi, nan ta hunga aya na stadion segun mi Jean Francisca nan ta hunga. Sí, nos wak informashonnan ku nos tin, nos tin un kantidat di informashon, nos haña Informacion cerca Jonathan Martijn di baseball di esaki ta di siman pasa. Mi ta kere mañana nos lo ta haña e sobra partidonan di siman pasa. Mi ta supone esaki ta djaweps. Den e prome partido aki esaki ta den baseball Pony League. Partido aki e ekipo di Stars ta gana di ekipo di Tigers den kategoria U dieskuater ku skor di 9-4. Pitcher ganador ta Jairi Duarte i Jairi mes ta bai di 3-2. Pitcher pèrdedor ta Roandro Granhoes i Justin Cecilia a bai di 3-2. Den e siguiente partido ta Válido pa kategoria U 23, ekipo di Tigers ta pasa riba ekipo di Stars ku skor di 10-3. Pitcher ganador ta Giovanni Ortela i mihó bate pa ekipo di Tigers ta Gregory Muñoz ku a bai di 3-2. Pitcher pèrdedor ta Birnardi Silverio, mihó bate pa Stars tabata Burnigel Curley ku a bai di. 3-1. Esei ta e wega a tuma lugá dja djaweps siman pasá i nos ta keda pendiente pa nos haña esunnan di djabièrnè i tambe den wikènt. Di sòftbòl tambe nos ta keda pa haña serka susi kuantu e resultadonan di wikènt pasá i nos ta kere ku mañan nos tin tur e informashonnan di kon e weganan tur a bai aya na Veld di La Sonrisa, Jossy Boekhout. E weganan ku tabata tin basta hende ku a bishitá weganan di sòftbòl di e torneo ku ta di Nos Ke Nos Por. Mañana nos ta bin ku e informashon ei paso Susi Quant a primintí nos ku e ta ora e kaba e ta manda nan tur pa nos ya nos por pasa nan pa nos oyentesnan. Di otro banda nos tin tambe na Kòrsou algu grandi ku yama den parti di tènis nos tin ku kome e tenista di Kòrsou ku ta Julian Royer a titula kampion na Fransia den e e torneo di Garros. E tenista yu di Kòrsou Jean Julien Royer di 40 aña di edat a laga papiamentu zona na Fransia i pa mundu tende djasabra último. Esaki despues ku tambe el a laga nòmber i bandera di Kòrsou resoná i bria un ke otro na momento ku hungadó den hungando den kategoria dòbel di torneo internashonal Roland Garros òf tambe konosí komo French Open di 2022. El a logra e título máksimo di e evento. E tenista for di El Salvador, Marcelo Arevalo a forma duo ku e tenista yu di Kòrsou. Nan tabata kara kara ku e duo formá pa tenistanan Ivan Dodig di Kroasia i Austin Krajicek di Merka. Den e gran final a logra triunfo di wega ku a bai di tres sèt ku skornan di seis shete, shete seis i seis tres. E deportista yu di Kòrsou profeshonal den den tènis ku e triunfo aki a logra su di kuater premio máksimo den Grand Slamnan ku el a kompetí aden. Mi ta realisá di ta birando grandi i ta kontentu di por a konta ku e sosten di su famia entre otro i sigur orguyoso di por a logra un título asin'aki ku su edat di 40 aña. Tremendo, un pabien pa e yu di Kòrsou ku semper tabata representá Kòrsou ku eksitosamente den weganan di tènis tantu individual komo duo. E bia aki e ta su forma duo ku e meksikano i nan a gana e título di French Open aya na Francia. Den boxeo bo ta tin Stephen Fulton a duna Daniel Roman un les den boxeo. Esei ta pendenan di boxeo. Djasabra ultimo Stephen Fulton Junior a logra retene e titulonan di e Conseho Mundial di Boxeo di CMB i di e Organisacion Mundial di Boxeo OMB den e categoria Super Gallo. Stephen Cool Boy Steph Fulton Junior a imponé su mes pa desishon unánime riba e bòksdó Daniel Babyface Assassin Roman den un pelea ku a tuma lugá den The Armory na Minneapolis. Minneapolis. Esei ta den bòkseo. Tremendo. Aya bandanan tambe den NBA aya na Merka. E seri ta empatá na uno. Ayera den fin di siman e ekipo di Golden State Warriors a empatá e partido òf e seri na uno ku Boston Celtics. Esei ta den NBA aya na Merka, tambe nos tin den beisbòl di Liga Grandi e Gregorio, Didi Gregorio di regreso despues di un luna di leshon. Tremendo, otro yu Kòrsou bèk den Grandes Liga despues di leshon ta Didi Gregorio ku for di ayera ta di regreso ku ekipo prinsipal di Philadelphia Phillies i a konektá di unu unu ku un kareda anotá. Gregorius pa periodo largu di un luna tabata for di tereno di wega despues di esei den sinku partido ku Lehigh Valley Triple A el a bati tres hit den diesinku turno ku un home run i dos RBI. Ayera den viktoria di 9-7 riba Los Angeles Angels, el a bati un hit i kometé un ponche. Kenley Jansen ayera tambe, esaki ta e pitcher Kenley Jansen ayera tuma un home run pero finalmente a logra konservá e bentaha pa Atlanta Braves por a gana. El a tuma un kareda riba dos hit den un inning di picheo. Nan a dal un home run solitario, mas aleu Jonathan Schoop sin hit den shete turno de den dos partido el a comete dos ponche y ta habri siman cu averahe di 1.92. E oye banda bo tin e Arubiano Sander Bogaerts di shete dos, tres kareda anotá, un base por bola i un ponche. Su averahe ta haltu, tres 41. Jurickson Profar a bai ayera den òf den fin di siman nuebe di dos. Den fin di siman el a manda dos kareda kas kor un bia poncha un bia y tin promedio di un bateo di dos 35. Y di parti Atlanta bo tin Ozzie Albies cu 10 turno den weekend ligando dos hit empuha dos careda pa yega na 24 RBI. Su averahe ta dos 47. Andrelton Simmons di dos nada djasabra cu un strikeout averahe di ta un 78. Esei ta e peloteronan yu Kòrsou antiano ku ta hunga aya na Merka den beisbòl di ligas grandi. Esei ta informashonnan ku nos ta kompartí ku bosnan. Na Europa nos pasa riba e parti di futbòl. Bo tabata tin ku selekshon di Hulanda djabièrnè a gana di Bèlgika ku skor di 4-1 i Bo tin tambe e otro seleccion di Boneiru, no si un tiki hulandes tambe, tambe gana 4-1 di Tursun Kaiko ke men di Hulanda gana 8-2 den fin di den weekend aki Feliciano. 8-2, 4-1 na Europa anto ku 4-1 den Caribe. Tremendo. Nos tin, nos wak ki informacion mas nos por comparti cu bosnan. Nos tin cantidad di informacion aki. Nos a pasa riba eseinan caba. Bo tin tambe, awe mainta tabata tin tremendo partido di futbol entre Brazil tambe y Japon. Un wega amistoso caminda Brazil a gana cu score di uno nada. Un penalti di score pa e hungador Neymar. Y bo ta tin tambe ayera Argentina ka enfrenta Estonia. Aki den e partido ei Argentina ta gana cu score di 5-0. Tende bon Feliciano y oyentes, tende bon. 5 gol Argentina a gana Estonia cu ne, 5 golnan tur tabata ta di Messi. Messi a marca historia ayera cu Argentina, caminda nan a score 5 gol. Messi a score contra Estonia ayera y prome bia ke ta score 5 gol den un partido of den un wega cu su seleccion. So el a yega haci esaki caba den Champions League contra Leverkusen den pasado. Tambe el a yega score 5 gol den weganan di Champions League. E úniko diferensia entre e dos weganan ta un ta di selekshon e otro ta di ekipo. Anto esun tabata den un wega bálido, awor aki ta den un wega amistoso. Ke men di den siman aki tambe dia diesun bo tin un partido entre Argentina i Brasil tambe ku ta bai tuma lugá na Melbourne aya na Australia tambe. Awor biniendo bèk laga nos bini riba nos selekshon ku awe tardi ta hunga kontra E ekipo di e selekshon di Sint Maarten ku ta nos rumannan den Reino Hulandes, Sint Maarten, nan ta benga kontra dje awe. Un viktoria pa Boneiru ta pone nan bon posishoná riba e tabla di posishon. Nos ta bai purba haña kontakto ku e direktor tékniko di nos selekshon ku ta Tobon Mauricio Tobon. So wak ku nos por hañ'el na liña ya asina nos por hiba un kòmbersashon ku Tobon pa wak kon e selekshon ta pa awe tardi. Kuator ora ku nan enfrentá Sint Maarten. Feliciano, nos tin señor Tobon na liña. Bo tin? Sí, mi tin e kaba. Saludo, felis atardi Tobon. Reni, bon tardi, bon siman. Feliciano, el portugues, bon tardi. Sí. Bon tardi na bo radio escuchasnan. Ok. Felis atardi. Mauricio Tobon, despues di un victoria 4-1. kontra Turks and Caicos. Awor aki boso ta na Kòrsou. M'a mira bo a manda lista di e e selekshon e e djesunnan ku ta kuminsá awe tardi. M'a mira tambe ku tin dos hungador tambe a a yega serka e selekshon pa awe tardi. Kiko bo por konta nos kon e e bosnan a prepará pa e wega awe tardi ku ta kuator, no? Sí, Renny, seleccion den e momentonan aki nos ta comiendo pa asina y por bay sosega curpa un rato cu pa dos or nos lo sali pa stadion pa asina por enfrenta e wega contra San Martin. M'a mira cu den e alineacion djawe nos ta mira Rashid Trinidad cu a bula pa Kòrsou i forma parti di e selekshon i tambe nos ta mira Levi no di tambe riba den e alineashon pa awe. Korekto Renny, mirando ku pa e motivonan konosí kaba ku Rashid no por a biaha pa Turks and Caicos, tòg na Kòrsou ku nos a fungi komo lokal, anto akinan sí tin e posibilidat ku e hungadónan ku no ta vakuná ku tur eseinan sí por hunga. Anto ya mirando ku Rashid ku Levi ta a train tur e trainingnan ku nos tabata tin, nos a haña un chens ku nos por a manda buska nan, mirando tambe ku nos tin un hungadó leshoná ku e mester a sali for di e lista di 23 hungadó, anto e ora nos por a hasi e uso di Levi por a bin Kòrsou. E hungadó leshoná por ta Saint Paul? No, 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 no. No ta Saint Paul. E hungadó ku ta leshoná ta Jemry Santiago. Jemry no hay un leshon tiki ferfelo ku e lo no por partisipá mas den e National League. Ok, bos ba komo direktor tékniko ba logra wak e wega di Sint Maarten ku US Virgin Island ku tambe hunga e mesun dia ku bos tan a hunga. Bo a mira e nivel i kiko bo por spera di nos selekshon di Boneiru mes kontra e kontra Sint Maarten? Korekto Renny, nos a sinta wak e wega, analisa e wega mirando ku ta dos rival ku nos lo tin ku bai enfrenta. Nos a sinta analisa e wega, wak ken ta e hungadornan mas importante ku nan tin, nan sistema di wega. Ku asina nos por a pasa informashon pa e hungadónan tambe pa nos lo por tene kuenta den e wega djawe. Bo ta bo por bisa nos kua ta e djesunnan ku bo ta bai kuminsá kuné awe? Ok Renny, na mi bisa bo na mi mi tin nan ku na mi bai sali bisa bo. Awe e alineashon di nos djesun hungadónan nos a bai sali ku Jonas den gol. Nos tin Oliana, nos tin Rober, Rashid, Levi, esei ta e parti defensivo. Den e parti di medio campo nos tin Papa Isenia, Anita ku Arton Sicilia. Anto den e parti ofensivo bo ta haña ku nos tin Guillermo Montero, Quincy Hoover ku Jonathan Libiano. Korekto. Esei ta e onsena ku ta subi awe. Korekto. Esei ta nos djesuna. E djesun hungadó ku nos ta bai pa sigui hasi historia Reni. Un selekshon ku nos tin hopi disiplina, hopi dedikashon. Nos ta hopi konsentrá, nos ta hopi focus di lokual ku nos a bin hasi. Anto ya e selekshon aki ta hopi unik. Men un meta nos tin, anto nos ta bai p'e. I e e klimat pa bo awe so awe awasero a kai un tiki na Boneiru, na Kòrsou awasero logra kai tambe òf ta hopi solo, kalor kayente? Reni awa kai tambe la kai aki banda un ratu meinta. Pero bo mesa ora awa cay anto sol lo sali, cos a bira mas mas cayente, sol lo ta brabo sin gaña. No, no esey ta cos principal cu nos a papia cu e hungadornan pasobra na Turk and Caicos e wega a cuminsa medio ora un tiki mas lat ke men por ta na 60, 65 minuut. Bo por haya sikiera 15 minuut o 10 minuut di cu e sol lo baha. Pero aki na Kòrsou sí e solo no lo no ta bay chens di baha también pasobra e wega ta kuator anto esei nos a papia ku e hungadónan ku nos tin ku regularisá e e manera ku nos por wanta e 90 minuut ku e temperatura. Ok, bo tin un mensahe pa e pueblo di Boneiru pa awe tardi? Renny, e e mensahe ta sigui apoyá, sigui apoyá pasobra e selekshon aki ta pa nos hasi kos grandi. Nos tin hopi konfiansa, anto e hungadónan a kuminsá sintié kaba ku pueblo tambe a kuminsá join nos. Ke men riba e medianan Nos ta sinta wak, tin bia nos a sinta huntu, nos mes a subi wak media, nos a mira e mensahenan, nos a mira hende ku e t-shirtnan, bandera, mensahenan, tur kos. Anto e koi ora bo a leu fi kas Renny, e koki ta ta engrandesé bo kurason mas tantu. Anto e e mensahe ta ku pueblo por sigui ku nos asina aki pa nos muchanan por tin mas fuersa, mas kurashi asina por defendé nos bandera. den e National League. Bon, to bon. Bo mester tur clase éxito p'e wega awe tardi. Bo mester Boneiru completo, fanaticonan di futbol completo ta hunto cu bosnan. Nos ta verwacht toch cu lo tin un cantidad di fanatico di yunan di Corsou, Curasoleñonan tambe cu lo bay stadion pa bay presencia e seleccion di Boneiru, mirando cu seleccion di Boneiru tambe tin algun yu di Corsou ta participa den dje. Correcto Renny, esey es. Ela cai afó. Ah, jammer, ah, to bon a. Oh, e ta llamando back aki na, nos llam'é. Ah, sí, ah, nos a cai afó un rato, nos a keda ku ah, e yu Kòrsounan ku ta bai stadion pa wak e, e partido awe nochi, ah, awe tardi, ah, to bon. Sí, Renny, esei nos a bin papia den tur e dianan aki, mirando ku Kòrsou ta nos ruman isla, anto nos tin hugadónan ku ta partisipá den nos selekshon. Tòg nos a haña basta hende ta puntra tur hende ku nan ke bai wak e wega. E orario ta un tiki ferfelu, pero tòg nos a spera ku hopi hende lo bin join e parti di wega, anto asina tambe nos por sinti un tiki afecto riba veld mes. E pa fanaticonan, ya, esunnan cu ta na Corsou, esunnan cu no ta Boneiru no ta logra yega mas, pero e entrada awe ta gratis, ke men esey por yuda tambe cu nos lo por haña un tiki mas fanatico cu asina nos por sinti e apoyo mas tanto. Corecto. Max Wem ta tapa bo awe? Sí, sí, m'a tende mente y ora, ora e programa cuminsa m'a tende cu Max a bisa que tey. Eh, nos lo bay topa Max y nos lo cumind'é na stadion, sigur, sigur. Sigur, sigur. E ta e bandera di Boneiru, bandera di Kòrsou, bandera di Flamingo tambe. Sí, sí. Ok. Ok. Bon, Reni, mi ta bay laga bo aki pasobra no, nos ta bay sigui cu e programa cu nos tin. Ante ora mi lo tin bai join e hungadónan woki. Ok, Bon? bon. Éxito! Bon, Rene. Bon, ok. Bon, nos a topa. Ok. Esei ta señor Tobon, Mauricio Tobon, di parti di seleccion di Boneiru. Wak mi por manda e maña lista di hungadornan. Lai mand'e pa Feliciano, kisas e por pone, logra pone riba pantaya ki rato na e tòg. Pa nos oyentesnan, nos televidentenan por mirele tambe y mi ta pasa riba nan djis aki rato. Nos ta ban bek, nos ta yei bai pa futbol di Boneiru cu a tuma luga djabierne. Hau, un pagina un tiki skur den nos futbol, loke cu yende no a spera of cu no tin mag di pasa, e ta pasa na tin bia si, pero nos mester cuminsa siña for di e tipo cosnan aki pa nan no sosode. Djabierne tabata tin partido number number diesnuebe cu ta balido pa campeonato di futbol Bonoriano cu a bay entre e ekipo di Juventus y e ekipo di Young Boys. Un partido cu a mira un total di dos gol. Den e promé mitar Young Boys ta habri e skor na di diestres minuut ku gol di marká pa Briglemsley Martha. Na di dieskuater minuut tabata Rowel Frans. Nos nos ta mira, bo por mira riba nos pantayanan tambe esunnan ku ta sigui nos riba nos plataformanan di Facebook, YouTube, Sci-Fi Kanal seis i tambe kanal di Telbo 74. Bo por mira imágennan di e goleadornan i tambe ekiponan i e árbitonan. Robel Frans ta hasi e partido dos pa nada. E partido ke a bai sosegá tambe na halftime ku skor di dos pa nada i den e di dos mitar despues di hunga mas ku mei ora e wega a sali kompletamente for di man kaminda e rèfri a terminá e partido aki na minütnan 75. i ku e skor final ekipo di Young Boys ta gana ku skor di dos pa nada di Juventus. Refri ku a dirigí e partido aki tabata Geoffrey Angela i un total di fanátiko ku a paga pa mira e wega tabata 45, kual 27 tabata adulto, 10 tabata mucha i 8 tabata ta 8 tabata ta 60 plus. Nos pasa rapidamente tambe riba e parti di e standing kon e ta na e momentonan ki personan ku kier sa. Vitesse ta ketu bai na kabes ku 15 punto, sigui pa Real Rincon ku 12 punto, Atletico Flamingo tambe tin 12 punto, Uruguay ku 11 punto, Estrella ta sigui na di sinku lugá ku dies punto i Young Boys na di seis lugá ku dies punto. Hey, IBC Rose, ATC a bai kai te na di shete lugá ku ocho punto, siguí pa Vespo na di ocho lugá ku sinku punto, Arriba Peru na di nuebe lugá ku sero punto i Juventus den bòm ku sero Punto. Esei ta e standing di nos campeonato n'e momentonan aki. Nos liñanan si ta abri awor aki pa hendenan cu kier yama pa desea nos seleccion awe cu ta hunga awe tardi pa cuator dja tardi. Nan ta hunga contra Sint Maarten aya na Corsou. Bo por sigui e wega aki riba YouTube. Awe si nos no tin e parti narracion debi cu nos tin otro compromisonan cu nos mes trabou tambe. Riba pantaya nos ta mira awor aki tambe e alineacion cu ekipo di Boneiru ta bay sali cune awe tardi aya na Corsou cu ta nan ta bay sali cu den gol cu Jonas Lafeber, nan ta bay defende awe cu Levy Renian, Rashid Trinidad, Robert Frans y E mucha homber Oliana ta e liña defensivo pa ekipo di Boneiru. Bo por mira el riba nos pantayanan tambe. Den parti di bolante nos tin Papa Isenia, nos tin Anita y tambe Arton Cecilia. Arton tremendo djabièrnè ey a score tres gol, e unico cu a tres a score tres gol, un hat-trick den e den Nation League den momentonan aki. Y bo tin awe nan ta sali cu Libania cu tambe a score su gol den e wega di djabièrnè contra un Quincy, Quincy Hoeven tambe ta sali awe e posicion number nuebe. Quincy Hoeven hunga tremendo partido, el a demostra su echt con Na aya na Portugal kaminda ke ta hunga bo ta mira e desaroyo den nos muchanan. Meskos ku Guillermo Montero tambe ta sali awe tambe hunga un tremendo partido. Mi a gusta kon Guillermo Montero a hunga e parti defensivo despues ku Jamison Santiago a bandona e partido lesiona anto Montero a bai kubri e parti defensa riba links. Asina el hasi un tremendo trabou. Ora ku el a bai hasi esaki tambe ke men di e animo i e moral ta asina grandi serka nos selekshon. Bo por mira e hungadornan riba pantaya. Esaki ta interesante ku awe si nan gana di Sint Maarten i nan ta bai pa gana di Sint Maarten pa asina komodamente nan kue nan seis punto bai para fasil na kabes. Wardando kiko e wega di US Virgin Island kontra Turks Caicos tambe, kiko e resultado tambe lo ta einan. Mesora tambe nos por bisa bo tambe ku na Kòrsou ta bai tin e selekshon di Aruba tambe ku ta bai hunga kontra Sint Martin. Ke men di tur e Sint Maarten, Sint Martin, Kòrsou i Kòrsou, Aruba i Boneiru ta hunga aya na Kòrsou. Bo tin e selekshon di Kòrsou mes ta hunga na Honduras kontra Honduras i awe i e tambe ta un wega sumamente interesante pa e selekshon di Kòrsou pasobra nan mester gana. Praktikamente si nan pèrdè bo por bisa ya ta bira difísil pa nan por sali number uno den nan grupo. Esei ta e situashon awe tardi Boneiru kontra Sint Maarten kuator djatardi e wegi ta. Pa esunnan ku ke sigui e wegi bo ta subi riba YouTube kaba bo ta haña e link riba YouTube bo ta gewoon yena Boneiru vs Sint Maarten bo ta haña e wega ta sali ato ku bo por sigui e wega tambe via di YouTube. Fásil. I e imágennan ta bon bo ta mira e hugadanan bon. kuminsá parti karchi kòrá, te asta parti karchi kòrá pa hungadó ku no meresé karchi kòrá, anto hungadónan ku mester haña karchi kòrá mes no haña karchi kòrá i el a bin disidí di terminá e partido na di 75 minüt el a flùit pa terminá e partido, eigenlijk ta na 80 minüt el a flùit kaba e partido e momento ei. Durante di e wega mes mi ta djis señalá e parti aki. E árbitro a bai pa duna un hungador karchi hel. Hugada di karchi el, anto tur hende por bai wak e den e wega. Normal, ora bo ta identifiká un hungadó ku un karchi el, bo ta hisa e karchi el na laira, anto ku bo otro man bo ta mustra ta kua hungadó ta risibí e karchi el. Dado momento e árbitro ku a hisa su man, e ta tin e fluit den su man, anto e karchi el mes a keda Den otro man, anto el a mustr'é den direkshon di e hungador. Ke men, el a tenel'e abou, pa esunnan ku sa. Bueno, bo ta hisa e karchiel na laira, anto ku bo otro man bo ta indiká ta kua hungador ta haña karchiel. Esei, nos a mira, el a hisa e fluit na laira, anto duna e kos. Anto mi di, no, tin algu ku no ta, no ta kanando bon serka e árbitro aki. I remarkabel ta ku despues Ke wega terminá òf durante ku ta tin tur e bululunan, tantu hungadornan di Juventus i hungadornan di Young Boys a usa tabata usa e palabra aki, Amo ta bin, amo ta ole stinki di alkohòl riba vèlt. Vários hungadó a trese esaki dilanti, anto aki nana e ta yammer, e ta yammer. Dikon mi ta bisa e ta yammer? Pasobra un par di dia pasá e mesun árbitro aki a duna un hungador karchi kòrá ku ta sinta riba banki ku un kùp di whisky. E mesun kos aki. Si ta bèrdat ku e árbitro tabata ta hole stinki di alkohòl manera e hungadornan a trese dilanti, anto tin algu ku no a kana bon. Sigur sigur no tin algu ku men di unda e e e e grado di outoridat ku un árbitro mester tin pa bai dirigí e partido. Anto por ta tur hende por tuma mi na malu pasobra bo ta tuma e árbitro bo tin ke e árbitro den un lus negativo. No, no ta esei nos ke hasi. Ora ku bo tin un responsabilidat ku bo tin ku bai karga, bo mester ta kla pa karg'ele Completamente na un manera sano y nuchter. Dicon mi ta bisa esaki? Pasobra un arbitonan, arbito, e parti di arbito ta un di e e showmannan banda di e hungadornan cu nan ta wordo paga pa nan fluit. Nan ta haya cen pa nan bay fluit nan weganan. E hungadó ku ta hunga bala ku bo ta duna karchi kòrá, karchi hel, ei, e hungadó ei no ta gana niun depchi ora ku e ta bai hunga bala. I abo ku ta dirigí e partido sí ku ta haña sèn, mi ta kere ku bo mester ta mas responsabel, bo mester ta hopi responsabel, e hungadónan tambe mester ta responsabel, pero abo komo árbitro bo mester ta responsabel i bo sa ku bo a wòrdu ku bo wòrdu pone di schedule pa bo fluit e wega, mi ta kere bo mester ta kouteloso durante dia kon bo ta deal ku bo parti preparashon pa ku e wega anochi. Nos a komprondé ku tabata tin asuntu di un spantenbier ku a tuma lugá, anto nos tin un yamada na liña, nos ta bai pa e yamada. Yamada bo ta den aire? Danny sí, bon tardi, ta ku Eddy. Saludo Eddy, kon ta bai? Felis siman. En bèrdat, en bèrdat loke ku mi ta tende ke wor ku bo ta papia di dje no sa hopi tristu bròder, hopi tristu. Anto mi ta bisa mester tin un kòntròl esei tabata tin ántes ku tòg tin un persona sigur e kompetitieleider na mi pareser mester ta un hende ku tòg tin ku chèk a base hungadónan so pero árbitrónan chèk ku tur kos ta oke ku nan tambe i si en bèrdat ta loke te hungadónan a bisa ke E árbitro ki ta tin olónan ku no ta akseptabel, mi ta kere ku nan por a hasi kambio añana tambe ku nele pasobra no ta korekto, pasobra mihó bo hasi kambio promé ke wega pa no yega den loke nan konsiguí ta un bèrgwensa, un bèrgwensa nashonal ku yega pa nos futbòl boliviano. Danki, mi ta keda te aki. Bon, si, biniendo bèk mi no ke kibra E arbitro, den caso ki mi ta menciona su nomber, Geoffrey Angela, si ta asina Geoffrey, m'a tende hasta ta tin comentario cu el a bisa cu e no ta bay fluit mas, ami ta bisa Geoffrey, bo no mester keda sin fluit mas. Simplemente e cosa ki a pasa awor aki, bo tin zorg pa e no pasa mas. Bo tin un responsabilidad, e ta conta pa tur arbitro, e ta conta pa hungadornan tambe. Si bo tin un responsabilidad ku un federashon òf ku kualke organisashon, anto kaminda ku ta abo ta e outoridat mayor riba tereno n'e momento ei, durante dia bo mester ta nuchter, bo mester prepará bo mes pa bo bin dirigí e partido na un manera. na bo sano huisio. Pasobra kisas bo no a bebe hopi, por ta bo a bebe un serbes, pero e olor di alcohol a keda y e hungadornan ta e ta cay remarcabel cerca e hungadornan. Nos tin mas oyente na liña? Nos tin Ibi Serous. Ibi, feliz atardi. Con ta cu nos eleccion Boneiru, Ibi? Randy Feliciano da Silva, Portugues, Un bon tardi y tambe na un bon tardi na e bon fanaticonan di futbol. Na prome lugar, Randy, mi ke felicita E selekshon di Boneiru pa e bon trabou ku nan hasi na Caico. Antobra mi ta deseá nan awe ta dja duele mi si ku no ku bo no por a transmití e wega aki. Pasobra Nos a ta un nar'é. wega hopi hopi entrance. Randy kuante wega Sint Maarten a sali e tim ku la hunga kuné? Sint Maarten a pèrdè uno sero kontra US Virgin Island. Awel tende, for di awor aki mi ta pa mi ta kuminsá felisitá e selekshon di Boneiru i su DT ku nan ta gana awe nochi tambe. Awe tardi, kua ora e wega No, ta? awe tardi, awe tardi. Antobra, lokual ku bo ta papia Kiriani, pasobra mi sa ku bo tur hende masha korekto i bo ta ra nara weganan i bo ta bisa e bèrdat. No por, no por, no por. Kora bo nos ku ta grandi, nos ku ta dirigí, mester duna bon edukashon. Ta p'esei bo sa kiko Randy i bon fanátiko di mi tabata ke semper pa tin un chekeo ri ora ku bo ta bai presentá pa siña e hungadó, e rèfri i tur hende Ku nan mester subi ku disiplina, pasobra si bo bebe, si bo subi ku bo ta bebe, bo ta hasi kos ku ta rubes. Pasobra mi mes ora mi dal dos drinks, bo ta kambia. Si ku mi ta gaña, un hende por bisa ku mi ta gaña. Bo ta kambia di, bo ta kambia di karakter. Randy danki pa bo bon mi ta cayao mi ta bisa bo Dios bendiciao sigui asina bo ta papia stret bo ta sconde esaki no mester na Boneiru hendenan cu ta papia stret bisa e berdad masha danki un feliz atardi. Danki Ibi, ya nos oranan a bai atrobe pa mi sera e programa djawe, mi kier bisa si Geoffrey, Angela si bo ta scucha mi e decision cu mi a comprende cu mi a tende bo no ke bai fluit mas, ami ta bisa bo no tin mester di mi ta bisa bo sigui fluit, simplemente ora bo tin e responsabilidad e autoridad cu abo tin cu bai carga zorg pa e dia bo ta bon. Pa niun hende no tin mester di bisa nada. Esei ta mi konseho ku mi ke duna Geoffrey i tur otro árbitonan tambe, Bosnan ta wòrdu pagá pa dirigí e wega i no tuma esaki djis pa, ey, mi ta bai fluit e wega pa mi haña e sèn ku mi tin ku haña. Karga e responsabilidat di outoridat tambe riba tereno. Akinan nos ta keda, shownan. Awe tardi, kuator. Boneiru! Kontra Sint Maarten, mas tres punto atrobe. Ban p'e! Asina ki nos ta terminá. Feliciano, take over! Carniceria Latino p'e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu t'e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa buska tur bo kosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e Chines Sing Seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka Long paso Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, kamara, ta bende porta i bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida ku Long ta bende tur midi di tayer. Pasa ka Long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax y no lubida tambe ku JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services i no lubidá ku nan tin un kòntròle kamer tambe ku nan ta inspekshoná Tur e camaranan cu ta den diferente parti Boneiru instala. P'esey ta Special Security Services cu benido der sa cabes nada por bay robes. Loteria Spa Boreal caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa y purba suerte we? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spa Boreal. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad Ke mesun smak, ke mesun amor a ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe, na nomber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei, Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e bebida mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mi a laga sa ku webonan di win ta dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Cuiter pa tur heavy equipment na cuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki cuiter, cuiter, cuiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na cuiter bo mester ta. Cuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Caya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea, mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ama mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kriabon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kriabon. No lubidá nan ta keda kaminda bai Yatu Bako i Kriabon tin hopi. I kuminda pa bes saka kabi yega na Kriabon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di músika boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo, munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, dje sinku ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadomingo. I Union Mini Market, nan risibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta kantidat di fruta i berdura fresco a kaba yega na Union Mini Market serka. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esu si e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes, anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni, cu su. Kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz einan kaminda ke bustu ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm sukulento. Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta ole malu, e ta ole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi e holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no mira ku ay esta un holo, amo esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ei, loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon, Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi para te kieto ambo. Si nos tur mira bon, di manera di hasi mas. Hermosa ku cari angel ta petinillo pero e no ta. Y ora ku bo topele, e ta broma sin compasion. Ta hasi tur hende kere ku un teenager di berdad. Ay mira mosa, no hasi fini. Corda bo bon ku ya bo tempo a bai perdi. Si mi bisa bo, ku mi a mira bo, ta kore keiru te la di anochi ku un chauffeur. Si nos tur mira bon, manera di hasi mal, Hermosa ku cari angel ta pletinillo pero no ta. Y ora ku bo. Resientemente Gobièrnu di Boneiru huntu ku Ministerio di Asuntunan di Eksterior, BZK, a kuminsá duna kontribushon na hürdónan di kas partikular. Esaki ta den kuadro di e proyekto piloto Bijdrage Particulier Verhuur, Kontribushon pa hür partikular. Kon hasi un petishon? Por download e formulario di petishon riba www.bonairegov.com, print esaki huntu ku e dokumentunan rekerí i entregá esaki na Direktorado Komunidat di Kuido na Kaya Neerlandia 43. Tambe por pasa tuma e formulario di petishon na e direktorado aki. Pa mas informashon tokante proyekto por yama telefon 717 2211 òf pasa personal na Direktorado Komunidat di Kuido tur dia di mitar i ocho pa diesdos or i di mitar i dos pa sinku or. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki ser mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna seis di juni. Un feliz siman pa un y tur. Na mi cuminsa na manda pabien na Ma Nea Emerenciana cu awe a cumpli e bunita edad di 90 aña. Mi ta spera cu e ta gos'é den cercania, den compania di su casá Lan, Mon Lan, cu por cierto dos luna pasá a cumpli 92 aña, pues un pareha cu tin un edad hopi respetá. Pabien ta bay pa nan tur dos, nan manera natural pa awe, tur su yunan pa nan celebra hunto cu nan mama stima nan fecha, su fecha natal. Pa tambe ta bai un palabra di aliento y di animo na mi gran amigo, nos gran amigo, nos colega Wati Emerenciana, esun cu ta cu e palabra ta pidi bam bum bam deporte, sinta duro, wel e tambe ta recuperando aya na Colombia, nos ta desea tur cos bon pa su salud, cu pronto e por ta bay mey di seca nos aki bek, seca nos y seca su hendenan. Y na di tres lugar mi ta gradici tur esnan cu a reacciona positivamente cu tabata tur menos uno, pero tambe mi ta considera positivo, ba wak no? Mi amigo Boy, di e programa di aña pasa, di e programa ta con politic, politikeria, un cosa así, ni? Pero, pero mi ta aprecia cu el a toca todo caso el a tuma molester di duna su reaccion. Y tur estunan ka bisa, tin ka bisa hacia pret, yo a puntra cu 18 aña ta ki mi ta kere cu ta cu pensioen mi ta bay caba. Pero mi tin cu bisa si cu mi ta, natural bo tin cu prepara pasobra bo no son bini pa simia y mi haña bon reaccion tambe di algun hoben cu mi ta bay papia cu nan pa mira con poco poco, en todo caso pa hobennan tambe participa den e programa. So mi ta kere al fin y al cabo ta nan lo tuma e batuta over y poco poco wak si nos pone un hende interesa cu smaak pasobra e trabou no ta facil ta tin cu bisa delanta e ta dedicacion e ta disciplina bo mester haci research bo mester busca e tema. Ku bo ta trata ku hende, bo tambe mester sòru profundisá bo den dje un tiki, no? Bo mester bira profesor den dje, pero pa ora bo ta kòmbersá, bo kòmbersá na tinu, ku bo por hasi preguntanan dirigí, pa bo por provoká. Bo sa esei tambe ta idea hopi hende ta kere tin bia ku ta bringa mi ta bringa ku e esun ku mi ta entrevistá. No, mi ta provok'é. Pa e duna nos mas informacion posibel. Dus mi ta coba mas tanto pa saca mas informacion. Pasobra t'esey ta pone cu nos tur ta bira un tiki mas sabí tur dia. Dus, anto un bia mas, natural tur hende sa mi pensamentonan cu mi tin. Y natural mi pensamentonan tur ora no ta cuadra cu di otro. Ta logico tambe, ta salud tambe, ta bon tambe. Pero esey ta nifica cu nos no mester respeta y sigui dialoga cu otro pasobra por ta den esunnan di bo mi ta mira cos bon cu bo por corigi esunnan di mi y abo den esunnan di mi ta mira cos bon cu bo por corigi esunnan di bo y esun di mas bunita cu nos dos su pensamentonan por dal den otro anto saca e miho pensamento pa esun cu ta scucha por haya un bon informacion di loke nos ta trece dilanti. Pues nos ta sigui, nos ta bai dies dia Sint Maarten. Mi tin ku bisa mi a keda impreshoná di e manera kon e hendenan di Sint Maarten ta bini bèk for di sla duru, realmente duru ku nan haña ku e dos orkannan, pero esun di mas pisá ta esun di Irma, ta hopi kos e orkan ei a destruí riba e isla i bo ta mira kon ku smak, ku antusiasmo, ku forsa, ku determinashon e nan ta lanta meinta, nan ta bai traha pa nan rekonstruí nan isla bèk. Nan ta hopi orguyoso di nan isla i asta mi ta kere ku ta un di e islanan den e eks Antias si e ta bon atministrá, esei palabra mi ta us'é si, si e ta bon goberná, ta un isla ku tin tur potensia pa ta pará riba su propio pia. E tin un aktividat ekonómiko enorme, hopi hotel, ocho barku krusero por para den e haf di di Sint Maarten, dos pier kaminda kada pier por karga kuater barku. Nos ta papiando un enorme aktividat ekonómiko, bunita paisahe, pueblonan traha den seru, kanti laman, no ta eksistí ayanan, esei ami a konstatá to, por esei dies dia ta muchu tiki, ma komo no ta eksistí diskriminashon, pretu, blanku, blou, püs, tur ta den otro, bo no por distinguí kua ta turista, kua no ta. Hopi bunita ta di mira na tur e e hotelnan, e restaurantnan, e snacknan, hopi hende lokal ta traha. Anto pa mi nan sinku estrea ku nan tin no ta hotel luhoso di kamber di kuatershen dòler, tin tambe kuatershen dòler pa nochi, pero ta e ambiente ku e samartinero ta duna na e turista, bisti simpel, Na ingles nan ta bisa down to earth, e no tin nada den su kabes, su kabes no ta shusha, e ta bisti na su karson kòrtiku, su bermuda short, bisti ku su kamisa alegre, sea ku ta pali palma, sea ku ta flor, sea ta etcetera, dress karibense i un Komunikashon inmenso bon ku turista para kombersá ku bo, sea ta na bar òf ta na mesa, interkambiá un ratu ku bo. Un bia mas bo ta mira ta hasi distinshon entre koló. Franse kant, parti franses, tin un bario ku ta kompletamente nan ta yam'é Gran Kas, kaminda ku henter e anchi, henter e kaya, manera nos malekon aki, ta ku restaurantnan, snacksnan, snackbarnan lokal ku ta bende kuminda lokal, kref, piská, ribs, chicken, galiña, etcetera. Un ambiente inmenso tin di moveshon di hende kontinuo i Nan a bisa mi ku mi a bini den low season, ke men kon lo ta high season. Pakiko? Pasobra e e e uniko kos si ku ta poko ferfelu ku bo tin mester tin pasenshi ta e trafiko. Pasobra ta e kaminda nan tur ta den seru nan ta pasa, bo no por pasa otro den seru, despues di un kore trae otro. Dus riba oranan ku trabou kaba òf oranan ku tin hopi turista den den riba e isla, e filanan ta largu. Nan a konta mi tin bia pa bo yega bo kas dos ora bo tin ku para den fila. Pero en fin, un bia mas bon e e parti si e ta duna bo un impreshon di ta hopi desorganisá den e sentido ku tur kaminda nan ta traha loke nan ke, nan ta traha den seru, hopi kas den seru traha. Un bia mas un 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 isla ku hopi potensia, pero nos mester siña fe dje tambe ku si bo no kontrolá bo kresementu, si bo no manehá bo isla di un manera drechi, i esei ta un di e preokupashonnan ku mi tin ku nos isla di Boneiru, ku ta bon ku tin desaroyo, ta bon ku nos tin desaroyo duradero, ta bon ku nos ta laga nos pueblo krese, pasobra esei lo krese yuda nos ekonomia, pero nos mester maneh'é sí. Nos no mester laga e influensia di hendenan ku sèn ku ta bin afó bin disidí. Esei tambe bo ta mir'é na Sint Maarten ku esei ta un di e preokupashonnan ora bo ta na parti franses nan ta reklamá ku e parti hulandes ta hopi actividad, pero nan ta bisa bo tambe mucho, mucho loke nan nos ta considera corupcion. Mucho hende cu no ta dje isla, cu ta bini como inversionista, ta influencia e maneho politico dje isla, cu di tal forma cu bo ta mira cada bia di nobo tambe cu mandatarionan, parlamentarionan ta haña nan den problema cu husticia. Anto esey si ta un desaroyo cu no ta, naturalmente si ta ta nan mes tin cu sali fi dje, pero no ta un desaroyo bunita. Anto esey mi ta kere nos na Boneiru cu tambe ta pasando den desaroyo mester watch out. Nos mester ta mas. Nan ta bisa hulandes resilience, esei ta pa e pueblo. E pueblo djaki mester ta mas enbolbí den e desaroyo pa e por kompartí e desaroyo, pa e por partisipá den e desaroyo. Pasobra tur loke ta sosodé riba e isla, tantu na Sint Maarten como na Boneiru, ta e hende ta hasié. Sea bo ta politico, sea bo ta gobernante, sea bo ta polis, sea bo ta duanero, sea bo ta periodista, sea bo ta doño radio, sea bo ta e simpel recogedor di sushi, bo ta e baridor di cas, ta nos tur hunto ta contribui na desaroyo dje isla aki. Esun cu ta inverti ta hacié pa gana placa, ta logico, e trahador Nos tur ta hacié pa nos por pone pan riba mesa pa cria nos mes y nos famianan. Gobierno ta esun cu tin cu facilita e e cu ley, cu condicionnan, cu medidanan pa asina e desaroyo aki. Importante si ta pa nos cada bia di nobo ora nos ta haci e desaroyo corda cu mester hacié balansa. pa e no wòrdu desekilibrá. Loke mi a mira na na Sint Maarten tambe, masha poko ta e kaminda tin si, kaminda ku bo tin komunidatnan gated, será den kurá. Ei bo no ta mira distinshon ku bo ta pretu ni blanku. Na beach tur ta huntu, bo no sa kua ta turista, kua ta sanmartinero, nan ta kòmbersá ku otro, nan ta interaktá ku otro. Pues mi ta kere esei ta hasi e isla tambe alegre. Nan bisa den e parti ei ora bo ta den e area kaminda tin hotelnan, snack barnan, restaurantnan, casino, teater di cine, en fin. Dus kaminda tin e recreacion bo ta mira tambe ku no tin ningun distinshon entre nan. Di kuenta di beach será manera akinan ta nos mi ta kere mi ta kere. ku nos mester stòp un tiki di mira den direkshon di Europa. Europa su sistema ta enteramente otro for di nos. Mi ta kere, anto esei tambe ta un dje kosnan ku bo ta tende nan ta bisa bo tambe akinan, ku mas europeo Boneiru bira, ménos por ehèmpel e merikano ku ta bin. I mas europeo bo bira na Boneiru, ménos gastadó i sèn tin. Ta un hecho, un europeano ta mucho mas discipliná den gasta su menti sèn ku un merikano. Un merikano su man ta mas lòs. Un merikano ta meskos ku nos, nos tambe ta gasta sèn pa loko. Un europeo si ta bòlta e depchi trinta, kuarenta bia promé e gast'é. Na Hulanda nan tin un dicho ta bisa, nan ta drumi henter aña kròm. Den un kas, pa nan spar sèn. pa nan biaha bai un otro pais pa aya tambe nan drumi krom, so aya tampoco nan ta gast'é. Dus, nos, unico cos mi ta bisa nos mester ta na tino, alerta con henter e desaroyo di nos tambe ta bai. Papia di desaroyo, M'a sigui masha di aserka henter e desaroyo rondó di Sunset Beach Resort. Mi no ta bay tuma parti pa ningun hende, pero mi ta bay pone poko echosnan si riba mesa pa abo ki ratu por interkambiá ku mi si bo ke riba henter e proseso ku ta tumando lugá ei. Pasobra no ta Sunset Beach Resort so. El a kuminsá ku Chogogo ta Sunset Beach, tin na kaminda un hotel ku yama Kings Hotel aya na Zuid, kaminda tabata Esmeralda, tin na kaminda henter e diskushon ku ta bai tin rondó di Bolivia. Ku otro palabra, e ta rekerí un diskushon nashonal di tur hende ku ta interesá, na promé lugá, tur hende ku ta deseá di duna un kontribushon positivo pa desaroyo di nos isla, pa asina nos ku ta biba awe aki por disfrutá, pero ku nos ta krea fundeshi tambe pa esnan ku ta bin mañan ku Dios ke por sigui disfrutá dje isla aki. Un palabra, ku nos ta krea un desaroyo ekonómiko duradero, sostenibel, pasobra tin mas kos tambe na kaminda ku nos mester tene kuenta kuné, ku a matene mi kurason ora mi a tende e rapòrt kiko ta e delikado ku e isla di Boneiru ta pa loke ta trata kambio di klima. Nos ta para ketu, pero a saka un mapa, segun mi extra ta mas aki, ku e perspektiva ta ku henter Zuid ta bai be awa. E ta sona manera chistoso, pero no ta na Boneiru so nan a prediká esei, nan a prediká pa Florida tambe. Ku henter e peninsula di Florida ei, si laman sigui subi, mundu sigui kenta, ku e kapa di ijs na Noordpool sigui smelt, ku nivel di laman subi, e islanan ku nan kosta, nan liña di kosta ta abou, ta kore peliger real di bai biaha si no hasi ningun ningun esfuerso pa want'é. Hulanda a a sòru di, nan ta bisa, sali for e boi awa dor di krea loke nan ta yama e dijknan. Pero ta un hecho tambe ku henter Hulanda ta biba bou di nivel di laman. De facto ora bo ta biba na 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 Hulanda, de facto bo ta bibando boi laman. Pero dor ku nan a sòru di traha dijk ku eseinan, ta tene e laman afó i nan a regulá nan sistema di awa ku kanal, ku riol, ku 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 lagunnan. Nan a regul'é di tal forma ku nan tin kòntròl riba dje. Dus ta un menasa serio tin pa Boneiru ku nos no mester ribid'é. Asta ta papia ku henter e pida di Klein Bonaire tambe ta bai be awa. Dus nos mester ta, anto nan a bisa no kuestion di shen aña, e e lihé ku e desaroyo aki ta bai, e por ta mas lihé ku nos kada un ta pensa. Pues tin retonan grandi pa nos tur, pa nos gobernantenan, pero tambe pa nos komo e siudadano simpel ku tambe por yuda pensa fecha awor kon nos ta bay enfrenta e futuro. Ami semper tin e lema ta bisa, mi no sa kiko mañan i mi no sa kiko futuro ta trese pa mi. Loke si mi por hasi ta prepará mi mes pa kualkier futuro ku bini. Anto ke ke sea ke futuro ta, si e ta bon, e ta medio bon, e ta malu, si mi ta prepar'é, mi por sobrevibí. Anto esei mi a mira den e e e e Sint Maarten. Nan a haña asina tantu sla ku nan ta biba prepará pa kualkier desaster natural, pasobra nan sa ku ora e desastre nan no por stòp e, nan por stòp un orkan di pasa riba nan, nan no por stòp un teremoto di bini den nan direkshon, nan no por stòp un posibel tsunami, pero si nan sa ku den momento ku e koi pasa, si el a dura un siman, el a dura tres dia, etsetera, ta tur mester mara huntu bolbe rekonstruí e isla bèk. Esei sí m'a mira den henter e Sint Maartennan. Un kos bunita tambe m'a mira nan, kasi tur kura i kas tin pal i mango. M'a kome mango, anto e bunita ku ta ku nan tin lora. Ke men nan mango, no, nan tin lora nan ke men nan mango ta keda intakto. Natural chuchubi kisas por kome un, por pike, Pero e mango, bo ta come mango, bo pasa den caya piki mango cu manera bo ke pasobra asina tanto mango tin. Baca, aki tin burico ta cana den caya, aya ta baca ta cana den caya. Bo a mira? Si, si. Pero en todo caso, biniendo bek riba henter e discusion cu tin rondó di Sunset Beach, mi ta haña cu riba mesa tin na e momento aki lo siguiente. Anto e ta sano tambe, no tin nada malo den dje, pero hende mester tuma posicion si. James Kroon, UPB, a tuma posicion cu nan si ta di acuerdo pa duna e dispensacion pa bay traha e e di sinku piso na Sunset Beach. Esey ta e posicion politico di James. E dos diputadonan, pasobra mi por bisa MPB, mi ta bisa e dos diputadonan di MPB tambe a tuma un posicion. Nan no ta di acuerdo pa duna dispensacion. Nan no ta haña motibu pa duna dispensacion. Fraccion di MPB, fraccion di UPB te den momentonan aki a sostene nan diputado den su posicion. Fraccion di MPB a papia hopi, pero te e momentonan aki no a expresa ke ta sostene su su dos diputadonan. Loke bo ta tende Palabranan, nan ta bisa palabranan di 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 blòf. Ami tin koalishon ku ningun invershonista, palabra di señor Chingashu, pero nan ta bisa ke ta sostené e posishon di su dos diputadonan. Mi ta laga gezaghebber un banda afó pasobra e diskushon ta un diskushon polítiko. Pasobra gezaghebber tin, na mi parecer, mi, mi no ke hink'é den politica, a menos ke mes ke drenta politica. Si e drenta den politica, e ora e tin ku wanta si e sla, e ola di politica ku ta bin riba dje. Tanten ke keda for di politica, e ta keda e, e figura ku ta imparcial, pasobra su trabou ta nada otro di mira ku decisionnan ku ta kai den e Kolegio ta korespondé ku prinsipionan di bon gobernashon, ku ta korespondé ku nos lei i reglanan ku nos ta eksistí, ku e ta korespondé ku e interes di Boneiru, pero tambe e interes di Reino. Pasobra si bo tuma desishon ku ta por pone Reino na peliger, tambe bo ta robes. Esei ta su trabou di guardian di bon gobernashon. E diskushon polítiko no ta di dje. Nos nos ke tene afó tambe komo tal i mi ta spera ku e ta keda afó tambe. I e ta laga e desishon aki kai den e kaminda ku mester kai, ku ta den, den e kaso aki, den e dos frakshonnan ku tin e koalishon, òf si bira nesesario bini Konseho Insular ku ta e órgano mas haltu den nos komunidat, kaminda E dos punto di bista ta riba mesa y despues di debate, discusion, argumentonan pro, argumentonan contra, Eilandsraad tuma un decision. Esey ta nifica gobierno a cay. Ta nifica cu si Eilandsraad of e fraccionnan yega na un acuerdo, e meneer ta traha su di cinco piso, si Eilandsraad of e coalicion no yega na un acuerdo, e meneer no ta haya permit pa traha e di cinco piso ey. E asuntu di mi menasá kuenta i kuarenta miyon, ami ta yam'é spanta para, pasobra un tin niun motibu pa bo bin menasá nada, pasobra bo a bin inbertí bo sèn, bo sa ku tin lei i reglanan pa bo inbertí, pa bo pa bo konstruí, si dado kaso bo kumpli no tin problema, si dado kaso bo no kumpli ta keda na diskreshon di bestuurscollege. CQ Eilandstraat pa bisa wel meneer bo no ta haña permit of meneer nos ta duna bo dispensacion pa bo hañ'é. Bo por bini pone bo presion di sèn pasobra abo aparentemente a crea cerca cumpradornan di bo apartament e impresion cu bo por a bende Apartamentonan di riba di sinku piso, sin ku bo ta tin bouwvergunning kla, sin ku bo ta tin permit di konstrukshon, e riesgo ei ta abo komo empresa a kore. Bo por bin bah'é riba pueblo, bo por bin bah'é riba gobièrnu. Dus, mi ta kere ku e parti ei ta un. parti ku gobièrnu mester ta trankil, no mester tin miedu pasobra ta spanta bo ku kuenti mi tin schadeclaim di kuarenta mion. Dus mi ta mi ta mira esei no bon. Pero n'e momento ku e situashon ta anto di lastu kos mi ke bisa e asuntu di mediashon lubid'é. Bon bo media ora ku tin dos posishon asina skerpi kontra otro, kibo ta e media? Ta nifiká ku bo ke pa un di nan baha kabes. Anto e ta bai den prome instansia. Anto un bia mas James Kroon a bisa bon kla, M'a pone mi posishon, mi n'ta kibra gobièrnu. Bon, ta bon no? Esei ta nifiká ku e tur hende mester ta di akuerdo kuné, paso pasobra ya kaba el a bisa ku e n'ta kibra gobièrnu. E otro man de dos diputadonan a bisa ku nan no ta di akuerdo i nan a bisa ku tin krisis den gobièrnu. Nan a bisa ku otro temanan nan ta trata manera manera no tin nada malu, nan ta sigui trata nan. Ku otro palabra, ta riba e tema ei so tin diskushon. Anto, si esei wòrdu resolvé, ta un manera tin pa resolvé, sea ta duna permit òf no ta duna permit. Un tin un tin meimei. Mi sa ku abo ta mira meimei. No. Un tin meimei. No. Ta sea ta duna permit òf no ta duna permit. Lokual ku ami tin miedu ta pasobra ta krea presedente. E punto ta, si bo duna permit, bèrdat, i si bo no tin bon argumento pa dun'é, bon mustra bon kla pakiko e di sinke ei ta nesesario. Anto tin un kos mas ku ta masha importante, anto esei awe ma mi ta bai bis'é kuné, mi ta sera tambe, ta dos kos importante. Ora ka bende e tereno ei ku ta bòg, ku ta e gobièrnu e kompania di gobièrnu ku ta kai bou di holding, e tempu ei segun mi ta Ben Oliana tabata direktor di holding, ku el a pidi pèrmit pa bende, pa bòg por bende. Mester, si na mi parecer, e conocemento cu mi tin, mester a traha loke nan ta yama un acuerdo di desaroyo, na ingles un development agreement. Anto, Acuerdo di desaroyo ta acuerdo di, si, bo, si, acuerdo di desaroyo. Dus es, e ta di pa mi por explica nan hende ta kico e ke men. E ke men cu bo ta, cu mi ta bende bo e tereno, pero bou di condicion A te cu Z. Condicionnan por ta ta, Ta tantu kamber bo por traha. Kondishon ta bo mester tin tantu parkeerplaats. Kondishon ta bo no tin mag di pone un playa artifisial. Enfin, un kantidat di kondishon ku pa ku bo ta kumpli ku nan, mi ta bende bo e. E informashon ku mi tin for dje tempu ya, no awo, ta indiká ku un dje problemanan òf un dje den akuerdo tin pará ku ta bende bo e tereno bou di kondishon ku bo konstrukshon no mag di ta mas ku kuater piso. Un papia ku e di meter di altura, ni dies meter, ni diesun meter, ni diesinku meter, segun mi a komprendé a papia di ta kuater piso. Pero Si. un akuerdo asina ei no ta públiko? Un hende No. no por pidié? Te te mi ta bin. No a komprendé ku e akuerdo ei ta bou di, nan yam'é bou di kustodia di Bonaire Holdings, lesa bog. M'a komprendé ku e e dokumento ei no ta riba mesa, pasobra aparentemente a pidié pero no a mand'é. Ei mi tin un problema. Ki ta e interes di holding, di bog, pa no trece e documento riba mesa pa trece e claridad kico a acorda cu e desaroyador? O mi sa cu bestuurscollege no por pidié. Su bestuurscollege no tin niun relacion di hierarchico cu holding. Pero, Bestuurscollege su miembronan, dus gezaghebber y e tres dipuradonan, ta accionista di holding, e accionista mayo, na Hulandes e AVA, ta e reunion di accionistanan. Nan si por instrui e director di holding pa e entrega e documento. Straño pa mi ta, ta caba cu e AVA ey mes no tin un archivo. di su documentashonnan ke ta hasi, di su desishonnan ke ta tuma ku ta korespondé ora ku e tin ku duna permit di derecho di benta etcetera. Bueno, en fin, si e tine mes e mi ta haña ku e mester hañ'é, anto e e e direktor ami no por mira kiko ta e interes. di ningun direktor ku no ta prosedura, e por bisa korektamente pero e prosedura bo sa no a kan'é bon, pero si e prosedura ta bon kaná, mi por mira ningun motibu ni interes ku ningun direktor di ningun holding, ningun bògt pasobra e lugá ta bendé kaba pa no por pone e dokument ei na disposishon di AVA. ku na su turno ta pone na disposishon di Bestuurscollege, ku na su turno ta pone na disposishon di Eilandsraad, pa mira eksaktamente, pretu riba blanku, kiko a akordá ku e desaroyadó. Paso si eiden ta pará e akuerdo manera mi a kaba di deskribié, Sera, hala cortina sera of na na papimentu hala hala tera tapa buraco. Cu a caba? Pero ami ta sinta pensa un otro. Eh, ok, ki abo ta pensa? Ami ta pensa cu e e e e grupo cu ta bisa cu nan no ta di acuerdo pa duna e permit ey pa haci excepcion, si no ta Di e akuerdo ei mes e tin miedu. Si no si no ta e hendenan ei si sa ku e akuerdo ei t'ei, anto nan ta pasobra mi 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 ta mira ku politikamente tin un bentaha Pa nan para riba ku no, no ta duna e dispensashon. Mi, mi sa si mi ta kla den e kos aki. Ya? Anto e ora ei. Al kontrario, nan por, nan por hasta broma. Juist, juist. Anto e ora ei mi ta pensa den mi mes, mas Dios sa kon ta e hendenan aki ta bisa, ah ah, pero tin e peliger ei ku tin chèns ke ku ei ta sali, anto ame nek. Sí. Awel, mihó mi keda leu dje kos aki. Sí, bon, loke nan a splika ta, nan a splika ku nan no, a lo menos di Nina mi a tende, nan a splika ku nan no ta mira ningun, pasobra e lei ta bisa bo si tin motibunan bálido pa bo por duna. E ta bisa no tin, e ta bisa al kontrali. Juist si bo ta hacié, bo ta bo ta traha mas kamber ku ta kontra loke a palabrá, parkeerplaats ta bini den problema. Por ehèmpel, Selibon mes awor aki p'e ku e shushi atras ku di chanchan e tin ku bèk. So no tin draai sirkel, no tin espasio pa e por draai ku trikòp. Bo parkeerplaatsnan ta bira ménos. Dus e despues nan a bin ku e uitzicht, bo bo bista di kaya pasobra Chogogo banda di dje ta kuater pisa ta. Bo bai wak Chogogo, Chogogo ta kuater pis. Ke men, na mi humilde opinion, si a bende e tereno ku Chogogo ku kuater piso, e logika pa mi ta ku ora bende esun manije ku ta esun di Sunset awo, manera mi ta bisa ku mi ta kòrda ku tempu ku Ben ta tei, tambe lo ta e mesun kondishon por lo menos kuater piso so. I a bisa tambe hotel. Si tambe ta un diskushon. Nos a tende bo ta bende apartement. Ta bibienda bo ta bende. Bo comprende? Dus, pasobra si bo ta bendiendo un apartement pa un miyon, pasobra ta penthouse, laga nos ta franco. Anto, ok, un bia mas, m'a purba pone riba riba mesa e kos ta manera nan ta, i m'a laga gezaghebber afó. Na e momento aki. Mi ta contento ku El a bai den promé rònt i e di dos rònt el a anto mi ke ser'é ku esaki ku maña un pida di dje ku mi ke kompartí ku pueblo. Anto esaki sí a spantá mi. Mi no saka afó ainda ta ken a mand'é. Ta ken a haci e peticion, pero mi tin e pida aki si, e pasobra mi a comprende cu ta bisa cu ta un bufete di abogadonan a duna un conseho. Awor, mi no sa ki e conseho ta, ma mira si un parti di e peticion di e abogadonan. Enton mi ta lesié na hulandes, despues mi ta hacié na papiamento. Desde e henter e petishon ku a bai, un bia mas mi no sa ta ken a mand'é, e ta bisa, nan ta pidi e abogadonan, alsmede te adviseren over de vraag welke instrumenten het bestuurscollege van het Openbaar Lichaam Bonaire beschikt, hoor ta bin, om van de wettelijke regelingen af te wijken en onder welke omstandigheden. Dus bo ta manda pidi abogado Ki instrumento legal nos tin pa nos desviá for di e lei? Ku otro palabra, Tin un intenshon den bo mente pa desviá. Anto awor bo debe buska moda di dèk'e dor di pidi un konseho di un bufete di abogado. Mi ke bisa seka tambe esunnan ku ta kere pasobra ta Kunuf, Kunneman òf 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 HBN Law, whatever traha un abogado, traha un konseho ku esei ta santifiká tur desishon, laga nos kuminsá saka esei di nos kabes. Mi konosé accountant ku a bai será pasobra nan a pone nan firma bou di un accountantsverklaring, creando e impresion cerca e otro partido como cu ta un accountant diploma a pone tur cos ta bon. Dus laga nos no brua kere cu ta pasobra un abogado of un bufete di abogado traha un conseho pa definicion el a legalisa bo accionnan. Dus tene masha cuidao cu esey. Dus mi pregunta den e pida carta aki ta con por ta posibel con ta pidi Un abogado, dus un gobernante of un hende di gobierno, pasobra mi por bisa ta ni ta diputadonan hacié, ni ta gezaghebber, mi no sa ken, pero aparentemente for di den bestuurscollege un hende a manda pidi e abogadonan bisa mi con mi por mi por desvia for di e ley. Anto ta peligroso. Claro, si, ta un peticion cu ta hopi leu bo ta bay. Ke men bo ta, bo tin den momente un intencion pa haci un cos malu, of en todo caso haci un cos cu ta contra ley, anto bo ta puntra un experto, yuda mi haña instrumento pa ora mi hacié mi ta di dek. Dus in feite bo ta bay horta, pero bisa mi cu cua cu cua cuchu mi tin cu habri e porta di e branca. Si mi habri e bon, nan por coe mi. Dus esey mi ta haña basta serio den interesa. Pero habri e habri e e telefon, mi ta dispuesto di intercambia cu tur hende cu ke yama. Un bia mas, sin cu mas scoge partido. Oyente bo ta na liña. Ah, sorry. Ma kiko abo si? Oyente bo ta liña. Sí, bon tardi, bon siman ku Remy. Remy. Henter e klase mi tambe ta siguiende manera ku bo sta a respondé awor ei. Inkomprendibelmente, pero lamentabel ku no ta un di e proménan i e lamentabel ku mi a usa awor dikon pasobra ami ta haña den e kaso aki sin ke Prome Minister hèba su dede, pero ami ta haña ta e ta esun aloki pa dominá e situashon. i evitá pa e bai krea asina tantu simannan kaba ku a bayendo i evitá tambe e problema ku komo un votador, komo un siudadano nos tin pasa den un situashon asina aki. Dikon? Mirando e situashon awor aki mester bira un momento mi ta kere ku Gerbert mester tuma su mes awor aki manera bo bisa awor no komo gobernante Pero como manera e mes ta bisa semper como tata di pueblo, yama e dos partidonan na mesa hunto cu esunnan concerni, pero mi ta kere prome yama partidonan di gobierno, despues yama esunnan concerni cu ta e sectornan den gobierno cu ta traha cu ley, anto yega na un solucion mas rapido posibel y no haci el un cangamento di saya manera el a para bira. Hopi lamentabel un Boneiru cu un dies 20 mil hende riba dje. Tin keda pasa den abusonan, anto yegando ora ki elekshon pa skor, anto e sistema mester bolbe para bira sentá. P'esei mi ta gusta wak atrobe Pastor Herbert tuma su posishon ku e timon di barku tene, yama e menernan aki na mesa i evitá e problema ei. Ami no ta kontra pa e situashon di sinku piso. Bèrdat sa ku tabata kuater, okey, mantené e mesun altura tur kaminda, pero no ku mi ta kontra e sistema. Dus. Mi ta eens ku e sistema, pero pa e krea problema manera ta awor aki, mi ta pidi pa Gezag tuma su responsabilidat, pasobra e deputadonan ei ta bai hunga nan wega polítiko awor aki. Anto esei no ta kombiní ni abo nochi, ni e pueblo, ni nos yun. Anto mi ta spera e siman aki e kapítulo aki wòrdu será positivamente. E lugá ei a wòrdu duná e un strook smal. So ami si a sigui e desaroyo, mi a wak e posibilidatnan e lugar ai na banda, e desaroyadó no por hasi nada. Dus, e ta haña un lugar ainan pa desaroyá. I si otro partido a mira ku por bai sinku altura, konsider'é si ta posibel den lei. So awo ki manera no a chipisa ora aki, e ta haña bo no ta un gobernante. Anto ku pa lei si e ta algu, anto e einan si gobierno por ke hala un mano, anto esei bo tin por su posishon. Pasobra einan ta papia di lei. Anto ora di lei, esei no por keda bira rònt di e asuntu, tuma su desishon awor aki. Pasobra e por bai eens ku yo ku e mochilero ku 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 Kroon. Pasobra a komprondé tambe riba riba ku e si ta di akuerdo ku Kroon. Enton e bai votashon ku e tantu por vota ku tur e bainanan ku bai tende den siman pasá ei. Pero den esun aki e gezaghebber no por bai eens ku Kroon si ta lei e ta, ta lei komo ta ei bon. Anto e ora ei e no por bai na benefisio di James, pero mester wak e ora ei e lei ku ta ei. Anto manda mi pidi awor ei Pa e evitá na bira un problema nan sinta huntu i regl'é pa pueblo no mester keda skucha e kangamentu di sayanan aki. Masha mahor. Nos laga nan yega na un komprendementu ku otro. Danki. Danki. Dus Remy ta bisa ku gezaghebber mester para riba e partidonan i purba na yega un solushon. E problema ta ku el a vota den e promé rònt, anto dor di su votamentu e votonan a pata. Anto lei atrobe ta bisa ora e voto pata, gezaghebber tin e ultimo palabra. Pero ora ku el a mira ku e kos a kohe un rumbo politiko, su sabidoria a yud'é ku el a bisa mi ta wanta un rato. Mi ta bai e di dos ronda di votamentu ainda. Oyente bo ta na liña. Aló, bon tardi, Bosman. Bon, baba dame. Tende, mi ke mi ke refreská tur hende su memoria na Boneiru den e asuntu di e proyekto ku hende awor aki ta kuenta di trahamentu di apartamentu. Un par di aña pasá, mi ta pone pa tur hende kompartí e apartamentunan ku tin kant di lamá na Boulevard ei ta den mesun situashon di e tempu di Ramasito Poy, anto aba papia ku hende di un akonto a bai será. Akinan mi ta papia di un notario ku a traha e akto ai falsu na ku e sera te na Hulanda nan a bai ku e e yu Kòrsou e sera pasobra di Kòrsou e ta ta e makamba nan a bai ku e sera pa motibu di e proyekto e edifisionan ku tin manera kuater piso banda di e reinfeesjes ai pasobra nan ta biba nan ta biba pasobra nan no sa di nada awor ta e mesun historia ta bai ripití trobe pasobra di sinku piso ku faltamento di lei ku E meu partido IPP ei pasobra ami a bisa kon manera e partido nunka no ta siña su les. Semper e ta hende den e konfliktonan ei. Nos tur sa historia di politika aki na Boneiru semper e ta hende den e situashonnan ei pa motibu di faboresé Komersiantenan riba lei ta asina e kota. Bo ta bai duna un hende un pèrmit ku bo sa muchu bon ku den lei e no ta pone asina. Anto tur hende sa muchu bon e asuntu di tempu di Ramasito Boy ku abo mester ta den gobièrnu prikisi ku Ramasito Boy tur hende sa te mendi por fabor no laga e historia pole ripití trobe pasobra Martense defuntu Martense a skapa la skapa. Pasobra nan a drenta su ofisina tambe, pero nan no a haña e dokumentonan ku nan tabata mester pa nan por a seta si a defuntu Martse ku ta notaris aki na Bonaire ku ta hasi yu chocheria tambe ku asuntu di di mesun partido politikonan a fix pa ilegal pa proyectonan na Bonaire. Awel, no laga historia repeti cu e macambanan, pasobra e macambanan gusta cumpra politiconan, anto ta e politiconan ta bay carga e consecuencia despues. Anto Ramosito Boy sa e conoce mucho bon y tur hende cu ta corda historia di politica den asuntonan di negocia cu kiu kiu cu comerciantenan ta Bonaire, nan mester corda bon e tipo e historianan cu a pasa den pasado. Asunto di apartamento cu Sinku piso, laga e keda na kuater piso. Ku ke kambia lei, bai Konseho Insular kambia e lei, kla, kò kaba. Ke men di James, trankilo, pasobra tur tur hende sa e asuntu di makamba ta duna semper kampaña, makamba ta duna semper kiko, wanta ke kona ai oki pasobra boso mes ta bisa nos ta den otro struktura ku ta un struktura hulandes, oki ta mas fásil bai makamba nan bin kue nan boso boso nan tera. Pasa Ok. feliz tardi. Danki. Ok, Roy a duna su punto, mi ta contento cu el a ilustra berdad cu ta e hecho cu si bo ta un accountant of bo ta un profesional esey ta santifica tur decision. Bo ta keda como nuende accountant tambe no bo ta para riba ley. Un bia mas mi ta comprende di Remy su punto di bista y Remy tambe lo tin ta bisa laga gezaghebber to no Vota, pero duna un opinion otro manera. Oyente bo na liña. Anochi, laga mi duna bo un un fabien. Dal bai. Ta tristu, mi n'ta gaña bo, mira kon e kosnan aki ta bini dilanti, stroba nos ku gobièrnu di funshoná. Nochi, mi kier hasi un pregunta. Si. Ku. E benta di e Sunset Beach e benta ei ku pa ki destinashon e hòmber a kumpra e tereno ei pa dos miyon florin òf ta dòler mi mi no sabi. Mi ke mi ke sa pa ki destinashon pasobra ami mes ku no tin mi ke me un hende ku tin sensianan haltu no ta kometé un chochoria asina pasobra e mester tin un destinashon. Ja. Ta piko bo tereno einan tokante laman sin un destinashon. Ja. I lokual ku bo ta bisa ei ku bo tin kartanan ku a bini pa mira si akaso ku nos ta robes ku nos por salba nos kupa, ami no ta kere den esei. Ora bon, e ta prepaso pa lei, bo ta wòrdu kastigá. Awel asina ta ku mi ta bisa bo frankamente, i semper tabata tin e kosnan aki tabata pasa. Hopi ladronisa, un taki so, tantu na Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, tur e kosnan aki tabata tuma lugá. Pero esaki si tin. Ami ke sa. Ora ke hòmber a kumpra, pa ki destinashon el a kumpra e lugá? I pasobra si ku e no a kumpr'é ku un destinashon pa traha hotèl, e ta den problema hopi grandi. I si ku nan nengele, e ta kobra Boneiru mesun kos ku ba hiba Ramosito Boy dilanti di korte, ba gan'é. Ba gané, a ta cobré, a ta wor ke a ta bo ta sirbi e pueblo aki. Bisa e pueblo bo ta yuda e pueblo por nada. Ba comprende? Esai ta e cos, pero e pueblo aki ta comprende e cosnan. No. Masha danki. Ok, mi a bisa for e cuminsamentu, y mi ta puntra cu ki destinacion, esey mi a referi cu tin un acuerdo di desaroyo. Tur tempu tur inversionista ku bini i pidi un tereno, sea ta den erfpacht òf den ku ta den propiedat pa hasi un proyekto, semper ta bini loke nan ta yama un akuerdo di desaroyo entre nan i gobièrnu. Gobièrnu tin ku pone su kondishonnan. Dus esei te i te esei mester bini riba mesa. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi Evi Zaragoza. Kon ta mi amigu? Bon. Vakantie bai bon? Dushi. Awel bon. Tende ki na vakantie bo no por a topa ke stukkennan ka perde di rotonde? No, no. Na, Ah. James a bisa fin di juni. Nos ta boi duna nan chance fin di juni. Ah, ma kere e di dos siman despues di fin di april, paso Na se ta dos siman fin april, Elvis a bisa fin di april, mei a pasa, awor ultimo Elvis di si awor sien kema den esei ta den Eilandstraat, James di fin di juni ta kla. Awel bon, mi ta spera ku tur dos ta kita saya bisti karson awor. Ba wak. Tende ki, un otro un problema no, e asuntu di kuenti piso ku ken ta vota no, ami ta haña ku gezaghebber basta dia kaba e ta partidista na e koalishon ku tin sinta ahi, Paso kiko ku oposishon trese, no? Anto ku ora ku oposishon lanta, manera Clark ta lanta papia, semper mester bisa, no hasi esaki, no hasi esaya, semper ta tuma parti e banda. Awor ta bai vota pa bini empate, paso e konai tur ta ku doorgestoken kaart, paso nan tin ganashi den asuntunan ei. Anto awor aki pueblo di Boneiru mester sa Ku maske ku lei ta bisa ku gezaghebber tin derecho di vota, pero ami ta haña ku gezaghebber mester abstené su voto, laga e koalishon, laga e dos partidonan ku ta pro ku kontra ei, laga nan solushoná e problema ei pa nos sa ki ta bai pasa. Anto si tur tempu ta tin kuenta i kuater piso so, no mester bin niun eksepshon pa sinku piso, paso un eksepshon bin aya banda, Despues rond Boneiru ta na 12 piso. Pasa un feliz tardi. Así ta. Bo, a, ami ta keda respetá den koalishon, mi ta keda, ta p'esei e yama koalishon, ta, bo ta bai, i ta demokrasia, bo ta bai un votamentu. Na momento ku den e kaso aki, na mi pareser, esei ta simpelmente mi manera di mira, meskos ku den Eilandstraat, ora bo pone un kos ta votashon, e sali sinku na fabor, kuater kontra, kla, kaba. Esei ta demokrasia. Den e kaso aki, den bestuurscollege tabatin un votashon politiko, el a sali dos unu. El a kaba. Pa mi ta kla. A menos. A menos, a paso e, wa, e, e, e manera ku e kos ta funshoná, na manera ku ami a konosé den, den bestuurscollege, e úniko ora ku gezaghebber ta bisa su bos, ta ora ku e sinti ku un desishon kai, asta si e kai unánimamente, si e sinti ku e desishon ei ta kontra lei, kontra interes, e ora e tin ku papia. E di ku bisa, usa su bos, bisa shon a tende, bosan por a vota na fabor, pero mi ta wanta e e e desishon aki i dentro di bintikuater ora òf ta kuarenta i ocho ora, mi ta kòrda for mi kabes, mi ta mand'é pa evaluashon i asta mi ta mand'é pa destrukshon na instansia mas altu. Esei ta su poder ke tin. Si e desishon mayoritario Unánimamente ku ta kontra. E otro oranan e tin ku laga e proseso polítiko kana su kaminda. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi. Bon tardi pueblo Boneiru un bon siman nochi. Sint Maarten na dushi no? Dushi ya. Oh, mi a biba dos aña ahí mi a conoce Alida Francisco awe a comisaris na Sint Eustatius. Ey. Sí, sí, sí. E asuntu kaminda ku ora bo tabata konta henter e kos anochi mi ta trace back home. Laga e nek e bakanan ka pasa kaminda banda e sementerio. Sí. E nochi e e e Frentside kaminda tin piskanan manera Boneiru. Siguro. Sí, sí, sí. Hopi karkó, hopi kreeft. Amo, bo sa kiko ta dushi nochi e rastamannan ku rasta, rasta turista ku rasta lokal. Tur ta huntu. Huntu. Rasta makamba, tur ta huntu sua. Sí. Sint Maarten ta un dushi, dushi, dushi pais mes. Sigur, sigur. Nochi, e asuntu, awe mi ta kombersá ku un amiga di mi. Claro mi bisa e nomber di Sandra. El a bisa Betty, e cos di Sunset Beach ey ta tiene ta yama bo loco. So nan ta ta bisa cu, bo sa con? Mi keda tene, wante, tene, wante. Nochi wak kico sali awoki. Nochi henter e bendemento te awe di cinco piso, nochi tin un ko un holo hopi stinky dekoy. Ja. Hopi, hopi nochi stinky. Fe kominsamiento, fe ora ku Ben Oliana a atvertí, manda email, mand'é pa Edison Reina, ha? Pasobra wak, Fe comienzo caba ora Nina a bisa den Pasangran cu un otro un deputado tabata, Elvis tabata deputado, Elvis. nan a vota contra. Nina y Elvis a vota contra. Así e ta. Edison Reina cu James a vota voor. Na comienzo di bendemento, bende so. Esey ta den AVA. Esey ta den bestuur, esey ta den AVA. Den AVA. El a, el a vota pa, pa bende. Sí. Mientras tanto cu Ben tabata bringa bisa, e no mester bay asina, e no mester bay asina. Paso mi tin e stukkennan, e no mester bay asina, e no mester bay asina aki. Ami a, a traha wap verzoek. Sí. A bochta Danki na bo, paso pueblo tin mag di sa, danki na bo. Mi a traha un wòpverzoek. Kiko ta tin den wòpverzoek? Ta bog mester a disidí ke ta kontestá Betty. Sí. Wegi shushi e konan ki ta. E ta e ta wegi shushi. Nochi despues Nina den Heyer no, e ta para patras di su kos. Paso ei tambe el a bisa, a bisa e sun ku ta kumpri kiko ta e eksigensianan. T'esei ni nan trese dilanti. Ja. I nan ta mas serka dje kos, nan kisas no ke bisa e kos manera e ta, paso nochi kon ku bai bini no. Hopi hende por bisa no tin krisis, pero tin represaya si. Tin represaya nochi. Nina ta un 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 señora meimei di poco djaka grandi. Anto e tin keda tene cuenta, tene cuenta, tene cuenta. E e politica haci di UPB a bira MPB aki ta mane ta ken bisa boy. Awe mi a gosta boy ben klar, el a trece ko exactamente dilanti. Nochi te ainda ora ami, ami Betty a bel aki riba nan, caminda e mevrouw ta bisa we hebben elke dag contact. Awor cu ken nan tin contact? Hm? Ja. Bo sa ki ora mi kai sinta? Ora bo di ku e asuntu di notaris, e konsehero ku bufet di abogado ku ta esigí wak e kaminda ku nos por tin un buraku den lei ku nos por tumba tur hende hasi chambon pa tòg e sinku piso bini. Nos mester stop ke konai sua. Nos mester stop ke konai. Stop ku korupshon. Pasobra esaki no ta un fraude. Un fraude e ta, anto nan ta hung'é un manera fini pa tur hende lubidá. Anto aki nan nan yu hende mester lubidá. Pasobra laat mi bai bisa pueblo di Boneiru algu. Ku tur e sabinan ku ta tende Arthur Shilly, ku bisa esai ta fuerte James. James Kroon, e lokual ku ta pasando aki no. Bo sa kiko bo ta hasi? Bo ta pas'é over pa tur ku ke bira un dia diputado, pa tur ku ke bira miembro di Konseho Insular, pa tur un generashon. Esaki di generashon pa generashon. Anto mi pregunta ta, ki dia e asuntu di korupshon a kaba? Ami tabata kere hopi den Edison Reina, hopi m'a kere den e gaye, mi di e yu di hendenan humilde ku cosa. Anto e tambe ta metí pa ami kada bia den bubulú, kada bia pasobra a a bai prosedura di lei. Mira un Reunion kada bia kaminda ku kada bia ta kla ta sali, aya ba no ta tene sea ta bai muchu pa via di lei. Awor pa ki karaho tin lei anto? Nochi pa mi no un no tin bon vergene. Mi ta yama tur boneriano ku mester traha un kas no, anto nan haya nan bon vergene hinda. Ku sinku piso bini so nan kuminsá traha boso kas, anto despues wak bo vergunning. Paso si ta asina nos ke aktua, anto ban aktua djasini. Anto ere nos a bira un isla di fifarol, anto e ora e Dios a kastigá nos e bai un tiki mas lihé boi awa, ya no tur a skapa, sea na fièrnu o na shelu. Nochi un danki, esei ku nan ke kansa hende riba Boneiru so. Trankil. Danki, danki Betty. Eh, no, mi ta kere ku e, e solushon ta bin. Mi, a mi tin, mi tin duda. Eh, e, e, e konfrontashon aki ta sano. Natural, na, na, e Remy a bisa, e mester dura largu. Pasobra si e dura largu e ta parse manera komo si fuera ku nos no tin hende pa tuma desishon. Ta p'esei mi a bisa fe kuminsamentu mi ta ami ta haña ku frakshon di MPB ta swak. E nan no a tuma posishon pa ku nan diputado. Nos akifó nos no sa kiko MPB ta pensa pa loke ta trata e punto aki. Nos sa kiko UPB ta pensa, pero nos no sa kiko MPB ta bisa. Arthur ta bisa ku James de Kroon ta ta fuerte pasobra politikamente el a tuma un posishon. Anto ora bo tuma un posishon politikamente, sea ta bon òf e ta malu, ta un posishon tumá. Anto esei ta hasi ku e dor ku e otronan ta bira, ta lógiko ku e ta bira mas fuerte tòg? Pasobra e su posishon e no tin mester bisa nada mas, el a bisa kaba ke tin ku bisa komo lider di partido, komo diputado di e asuntu i alabes su frakshon, Esther Bernabela i Gerald ta steun e. Punto. E UPB ta clear. Ayabanda bo tin dos diputado. ta tuma un posishon den Bestuurscollege segun nan basá riba e kuadro ku Konseho Insular a stipulá, anto Konseho Insular un di nan ta frakshon di MPB, pero e frakshon di MPB no ta bisando tene loke bo sa tur nos ta pará bo san tras. Anto ke men de facto Eigenlijk, si mañan ku Dios ke, e kos ke yega asina leu, na mi parecer, atrobe mi no ke tuma parti, pero mi pensamentu, mi eksperensia politiko ta bisa mi, lo, si MPB e koki no wòrdu solushoná dor di posishon di MPB, kasi sigur no ta keda ningun alternativa pa e dos diputadonan pa tuma retiro. Pasobra si bo bisa nan, nan mester bira bek awor aki bisa si duna permit, nan a perde tur kara to. Ke e uniko manera pa nan mantene nan kara politiko ahora ta di tuma retiro. Anto rei, mi no sa ku esei politikamente MPB ta buskando, mi no sa. Pasobra si esei ta buskando, segun mi, si pero si esei ta buskando nifiká ta otra vez elekshon. Si bo kohe dos di bo palankanan, di kual uno ta e vote getter, fors'é tuma retiro for e politika, fors'é tuma retiro for e diputado, mi no sa ki efekto esei ta bai tin riba bo. Pero esei ta na mi, ta di e MPB su interno, su konseheronan pa wak. Kon nan ta evaluá esei? Mañan nos tin un interesante invitado ta Angelo Guisepo Clarinda. El a bishitá Afrika, m'a sigui su henter su bishita di Afrika, m'a mir'é bisti manera e afrikano i m'a mir'é papia tambe ku el a topa famnan manera yanga etcetera, pero laga e mes konta mañan. Esei ta un parti. E otro parti, dikon e desaroyador lokal si Tin hopi problema pa e haña su permitnan. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos.